Jatana lam sako wai kau pro usturi channel Chini Baksa Tripurajwk Bwrwi tai Tamo Sabai Sinai tabu bua Baksa porok samung khaniabo kubula tongku norok display bo kam kai nyugui mankhana je Bwrwi rok borok tonggai Agartala manja gei rom buitoni jak bakya o dunia tai Tamo bakya saimalia borok mane asuk phun dam ni iPhone camera rok tui ri kaham tui sumbui borok berai tongman bat kisakai polinani nei kawan suge Agartala room bara tonglayu mani polinate thangya tai kaisa kok apna sanamo sungga apsuk simia bat roket poli tongai rok bo abhanya bat yang busa rokno muwa buphang ka kai polina bagai busano kaham kai naikolai poli di toni phiaba yang busa hangnai khai sala rok basi sal phakino agina sawi phaya okok rokno sal phakino a to z bum bam jackpack abo haimang si philik phalak suak pate nengai abo haimang si enjoy khai philik phalak ngi tanglayu abo haingai bahki sanai je Tripurajwk porong mani Baksa porong sawu abo joto ni bekhawta na de Baksa porong se sawu abo hai ngi tang hangkai bahki sanai narok om mampli nanya musuk tongkai ani wapsa group naidi abo wapsa group pameno team khajak